ʻOku ou fakamālō ai pē ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko ʻene kei tauʻofa kiate kitautolu, lava ke tau toe aʻusia mai ai ʻa e houa fakakoloa ko eni. Pea ke langilangiʻia pē ʻOtua ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Tau fakafetaʻi ai pē ki he ʻofa ʻoku ne kei fai kiate kitautolu ʻi he ʻaho kotoa pē. Hoko atu eni ʻetau ako ki he tohi ʻa Hepelū, vahe ko hono 3, veesi 14 ki he veesi ko ia ko hono 15. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Te u lau atu pē ʻi he ongo paaki, paaki motuʻa mo e liliu ʻa Uesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea ʻi he paaki ko ia ʻa Molitoni: He kuo tau hoko ko e kau ʻinasi ʻia Kalaisi, ʻo kapau ā ʻoku tau kuku maʻu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻa e loto pau naʻa tau kamata ʻaki. ʻA ia ʻoku hā ʻi hono pehē mai, Ko e ʻaho ni, ʻo kapau te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto, ʻo hangē ko e fai ʻi he fakahouhau. ʻI he liliu ko ia ʻa Uesi, ʻoku lave mai ʻo pehē: He kuo mou maʻu ʻe kitautolu ʻa Kalaisi, ʻo kapau te tau kuku maʻu ʻa ʻetau fuofua tui ʻo aʻu ki he ikuʻanga. Pea lolotonga ʻoku pehē, Ko e ʻaho ni, ʻo kapau te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto, ʻo hangē ko ia ʻi he fakahouhau. ʻOku hanga ʻe he ongo veesi ko eni ʻo poleʻi kitautolu ki he mahuʻinga ko ia ʻo e fakafalala moʻoni kia Sīsū. He ko hono moʻoni, kuo tau ʻinasi taha pea mo Sīsū ʻi he kolōlia ʻo e ʻOtua. Pea ko e taha eni ha tala mālie ʻo e ongo veesi ʻo e ʻaho ko eni. He ʻoku tala mai ʻoku tau ʻinasi ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA Kalaisi ko e māʻoniʻoni pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Kuo tau hoko ke tau ʻinasi kotoa ʻi hono ngaahi nāunau. Ko e ʻinasi ʻi hono ngaahi nāunau ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke fakafefeka honau loto. ʻA kinautolu ʻoku fanongo ki hono leʻo ʻi he ʻaho ko eni. Fakamāʻoniʻoniʻi ʻenau moʻui mo kei muimui ai pē ʻi he makatuʻunga ʻo ʻenau tui kakato kia Kalaisi. Tala mai he veesi ko hono 12 ki he veesi ko hono 13, mahuʻinga ʻetau tui, he ʻoku lava ke fakatolonga ʻetau fakafalala ko ia ki he ʻOtua ʻoku moʻui. He ʻoku hanga ʻetau tui ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e loto ʻoku tukulolo, ʻa e loto ʻoku fai ʻofa ki he ʻEiki. Pea ʻoku mamaʻo leva ʻa e loto ʻoku kovi meiate kitautolu, makatuʻunga pē ko ʻetau tui pea mo moʻui ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku tala mai he veesi ʻo e ʻaho ko eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he ʻaho ko eni, ʻoku tau ʻinasi ʻi he nāunau mo e kolōlia kotoa pē ʻo Kalaisi Sīsū. He ko Sīsū ko e māʻoniʻoni ia. ʻOku tau māʻoniʻoni heʻene māʻoniʻoni. Ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻOku tau hoko kotoa ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau kau fakataha pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa Sīsū Kalaisi. He ko e ʻuhinga ia ʻene hoko mai ʻo ʻai kakano ʻi he tuʻunga ʻo ʻImanuela kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga pē ke tatau mo kitautolu, ke tuʻunga taha mo kitautolu, pea ke makatuʻunga ai haʻatau ʻinasi fakataha mo ia. Ke hangē ko ʻene ʻai kakano ʻo ʻinasi fakataha pea mo kitautolu ʻi he kakano. Pea he makatuʻunga ko ia, pehē leva ʻetau ʻataʻatā ke tau ʻinasi fakataha mo ia ʻiate ia. Ke tau ʻinasi fakalaumālie ʻi he nāunau ʻo e kolōlia ʻo e ʻOtua. Ke tau ʻinasi ʻi he nāunau mo e māʻoniʻoni ko ia ʻo e kolo ko hēvani. Makatuʻunga pē ʻi he meʻa ko eni ko e tui falala kakato pea mo e talangofua ki he ʻOtua. Pea ʻoku hoko ʻene māʻoniʻoni ko ʻetau māʻoniʻoni. Pea ʻoku hoko ʻene angatonu ko ʻetau angatonu ia. ʻIo, pea hoko ʻene moʻui ko ʻetau moʻui. Pea fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻetau ʻinasi ʻia Kalaisi Sīsū, ko e fuʻu fakakoloa, ʻikai ke ngata pē kiate kitautolu, kae pehē foki ko e fuʻu fakakoloa ia ki hēvani. Ka ko e kakai māʻoniʻoni. Talamai ʻe ʻEfesō vahe 1, veesi 1 ki he 3, lave mālie ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻo talamai, Ko au Paula ko e ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi, ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua, ki he kāinga māʻoniʻoni ʻoku ʻi ʻEfesō, pea ki he kakai tui ʻia Sīsū Kalaisi. Ke ʻiate kimoutolu ʻa e ʻaloʻofa pea mo e monūʻia mei he ʻOtua, ko ʻetau Tamai, pea mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo ne tāpuakiʻi kitautolu ʻa e ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē ʻi he ngaahi potu fakalangi ʻia Sīsū Kalaisi. Kapau te mou fakatokangaʻi ʻa e kupukupuʻi lea ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo heni, Sīsū Kalaisi ʻa e meʻa kotoa pē. Talamai ʻe Paula, ko e ʻaposetolo ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē ʻi ʻEfesō, kau tui ʻia Sīsū Kalaisi. Ke tau maʻu ʻa e ʻaloʻofa pea mo e monūʻia ʻa e ʻOtua makatuʻunga pē ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua ʻuhinga pē ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē, fakalaumālie kotoa pē ʻoku tau maʻu, mo e ngaahi potu fakalangi kotoa pē, Sīsū Kalaisi pē. Pea tau fakatokangaʻi eni tā ko Paula ia ko hono polepoleʻanga ko Sīsū Kalaisi pē. Ko ʻene moʻui ko Sīsū Kalaisi pē. Ko ʻene lea ko Sīsū Kalaisi pē. Ko ʻene fakakaukau ko Sīsū Kalaisi pē. Sīsū pē ʻene meʻa kotoa. Ko e kaveinga ia ʻa Paula. ʻI he taimi pē naʻa ne tali ai ʻa Sīsū, mo ne ʻilo ʻa e tali ko ia mo e fehuʻi ne fai mai. ʻOua te ke ʻaka ki he meʻa māsila. Ko hai ʻoku ke fakatangaʻi? Ko au Sīsū. Sīsū Kalaisi ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ko e tali ia kiate kitautolu kau Kalisitiane ʻi he māmani ko eni, ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e meʻa kotoa pē. Ko Sīsū Kalaisi pē ʻeku hiva, ʻeku lea, ko Sīsū Kalaisi pē ʻeku ngāue, ko Sīsū Kalaisi pē ʻeku fakakaukau, ko Sīsū Kalaisi pē ʻeku sio, ko Sīsū Kalaisi pē ʻeku laka. Ko Sīsū Kalaisi pē hoku fāmili. Fakafetaʻi. Ko e moʻui ʻoku haʻu kotoa pē ia pē meia Sīsū Kalaisi. Pea ko hono moʻoni ʻetau tui ko ia mo pīkitai mo falala kakato kia Sīsū Kalaisi. Pea kuo pau ke pukepuke ʻa ʻetau ʻinasi ko ia ʻi he kelesi, pea mo e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIa Sīsū Kalaisi pē. Mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Kamataʻanga hoʻo moʻui he māmani ko eni, ʻo aʻu ki he ngataʻanga hoʻo moʻui he māmani ko eni, Sīsū Kalaisi pē. Pea pehē atu foki ki hoʻo toetuʻu, ke kau fakataha pea mo Sīsū ʻi heʻene toe foki mai, ko Sīsū Kalaisi pē. Pea ko e pole kiate kitautolu, ʻoku ʻomai he veesi mālie ʻo e pō ko eni. ʻOua te tau hanga ʻo taʻetokangaʻi ʻa e moʻui ʻia Kalaisi. ʻOua vaʻinga ʻaki e ʻofa ʻa e ʻOtua. He ko e tokolahi ʻo kitautolu he māmani ko eni ʻoku tau taʻetokangaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e moʻui ʻia Kalaisi. Pea fakaiku ai ʻetau moʻui ke tau fai angahala ai he taʻetui, mo tau tauhi ai ki he ngaahi fakaʻotuamate. Pea ko e kole ʻo e ʻaho ko eni mo e fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo, ke tokoniʻi kitautolu ʻe Sīsū Kalaisi ke pukepuke ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Pea ke hoko ke tau fakafalala maʻu ai pē kiate ia ʻi he meʻa kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Pea ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku ʻomai he ongo veesi ko eni. Ke tau pukepuke ʻa ʻetau taha pea mo Kalaisi. He ko ʻetau ʻinasi ʻia Kalaisi, ʻuhinga pē ko ʻetau tui. Pea ko e pole kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he ʻaho ni pē. Makatuʻunga ia ʻetau tuʻu maʻu mo ʻinasi ʻia Kalaisi, kapau te tau fanongo ki hono leʻo. ʻOua teitei fakafefeka hotau loto. He ʻoku hoko ia ko e fakahouhau ki he ʻOtua. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻi he ako mahuʻinga ʻoku ʻomai ʻe Paula heni kiate kitautolu. Pukepuke ʻa e taha mo Sīsū Kalaisi. Pukepuke hoʻo tui ke pīkitai ki he mahuʻinga ʻo Kalaisi. ʻI he veesi 16 ki he 19, Hepelū vahe 3. ʻOku ʻomai kiate kitautolu ʻa e palōmesi ko eni, ko ʻetau ʻia Kalaisi te tau maʻu ai ʻa e mālōlō ʻi Kēnani. Talamai he veesi 16 ki he 19, he ko hai ʻa kinautolu naʻe fanongo kae fakatupu houhau? Ko hai ʻa kinautolu? ʻA, ʻikai ko kinautolu ia kotoa pē naʻe ʻalu atu mei ʻIsipite ʻia Mōsese? Pea ko hai naʻa ne ʻita ki ai ʻo 40 taʻu? ʻIkai ko kinautolu ia naʻe angahala, ʻa ia naʻe mokulu honau ngaahi kupu ʻi he toafa? Pea ko hai ʻa kinautolu naʻa ne fuakava ki ai? ʻE ʻikai te nau hū ki hono mālōlōʻanga. ʻIkai ko kinautolu naʻe talangataʻa? Pea ʻoku tau vakai naʻe ʻikai te nau lava ke hū, koeʻuhi ko ʻenau taʻetui. Fakalilifu mo fakaloloma ʻa e taimi ko ia ʻoku houhau ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he kau taʻetui. Talamai he paaki ʻa Uesi, he ko hai naʻe fakahouhau ʻi he hili ʻenau fanongo? ʻIkai ko kinautolu kotoa pē naʻe haʻu mei ʻIsipite mo Mōsese? Ka ko hai ne houhau ai ia ʻi he taʻu ʻe 40? ʻIkai ko kinautolu naʻe angahala, pea tō honau ʻangaʻanga ʻi he toafa? Pea naʻe fuakava ia kia hai ʻe ʻikai te nau hū ki honau mālōlōʻanga? Ka ko kinautolu pē naʻe taʻetui. Ko ia ʻoku tau ʻilo naʻe ʻikai faʻa hū atu ʻa kinautolu ko e meʻa ʻi he taʻetui. Fakamatala mahino mai ena kiate kitautolu ʻa e meʻa ne hoko ki he kakai ʻIsileli ʻi heʻenau fononga mai mei ʻIsipite, ʻa e ʻuhinga ʻenau fononga ʻi he toafa taʻu ʻe 40. ʻUhinga pē ko e talangataʻa. ʻA e ʻuhinga ko e tokolahi ʻo kinautolu naʻe ʻikai ke nau aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻUhinga pē ko ʻenau talangataʻa pea mo e taʻetui. Pea kapau ʻoku fai pehē ʻa e ʻOtua ki hono kakai fili, ko hai leva koe mo au? Ko e pehē ʻe toe filifilimānako e ʻOtua? ʻIkai. Ko e pehē naʻe filifilimānako e ʻOtua he tauteaʻi ʻo e kau ʻāngelo? ʻIkai. Naʻe kei tauteaʻi pē ʻa Lusefā mo e kau ʻāngelo angatuʻu. ʻE pehē pē ʻene tauteaʻi ʻa e Kalisitiane kotoa pē ʻoku ʻikai ke tali mo nofo mo tui kakato kiate ia. Naʻa ne hanga ʻo filiʻi ʻa ʻIsileli ke hoko ko hono ʻofaʻanga, ko hono kakai fili. Pea aʻu ʻo ne hanga ʻo fafa pea fua kinautolu mei ʻIsipite, mei Kaukoane, fakapuna he kapakau ʻo e ʻīkale. ʻUhinga pē ko ʻene ʻofa makehe. Ka ko e founga ko ē naʻe fai ʻe ʻIsileli ki he ʻEiki. Tokotaha naʻa ne hanga ʻo tauhi kinautolu, ne hanga pē ʻe ʻIsileli ʻo toe tuʻusi ʻa honau vā pea mo honau ʻofaʻanga ʻa Kalaisi, ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa pē naʻe hoko, talamai heni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tokotaha talangataʻa ia ʻe hū ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku fakamanatu mai he lēsoni ko eni ʻa e faʻahinga ʻe ua ʻo e kau Kalisitiane kotoa pē. ʻUluaki, ko e kau Kalisitiane ʻoku tui moʻoni, mo e kau Kalisitiane ʻoku kaungā ʻalu pē, kaungā lotu pē, kaungā maʻulotu pē. Pea naʻe pehē ʻa e kalasi ʻe ua ʻo e kau ʻIsileli naʻe fononga mei ʻIsipite. Naʻe fakamoʻui kātoa kinautolu, fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei ʻIsipite. Pea naʻa nau hū kotoa pē mei ʻIsipite, naʻe fakamoʻui kinautolu pea fakatauʻatāinaʻi mei ʻIsipite. Ka ko hono moʻoni naʻe moʻui pē ʻa e toko niʻihi. Pea ko ʻenau hū ki tuʻa mei ʻIsipite ke fononga ke hū ki he mālōlōʻanga ʻo e fonua ko Kēnani, fonua ʻo e talaʻofa. Ko e tokosiʻi pē naʻe hū ki ai. Pea pehē pē mo hēvani. Ko hēvani ʻoku maʻa e tokosiʻi pē ia. Kinautolu pē ʻoku pau ʻenau tui mo e talangofua ki he ʻOtua. Kapau ko e tokolahi naʻe pekia kinautolu he toafa, ʻikai ke nau aʻu ʻa ʻenau fononga. Ko e kiʻi tokosiʻi pē naʻe aʻu ki Kēnani ʻa ʻenau fononga, ʻo nau aʻusia ʻa e talaʻofa ʻo e mālōlō ʻi Kēnani. Pea ko e ʻuhinga pē naʻe ʻikai ke aʻu ai ʻa e tokolahi koeʻuhi ko e meʻa ko eni ko e talangataʻa mo e taʻetui. Naʻa tau ako atu ʻi he ngaahi veesi 12 mo e 13, ʻoku hanga ʻe he taʻetui ʻo fanauʻi ʻa e angatuʻu ki he ʻOtua. ʻOku fanauʻi leva ʻetau tauhi ʻaitoli mo ʻetau lotu ki he ngaahi ʻotua hiteni. ʻUhinga ʻoku kovi hotau loto. Pea ko e meʻa tatau pē ne hoko ki he kau ʻIsileli tokolahi ʻenau fononga mai mei ʻIsipite. Naʻa nau tui ki he ʻOtua ʻo aʻu ki he taimi ʻoku nau tafoki. ʻUhinga pē ko e kovi honau loto. ʻUhinga pē ko e angahalaʻia honau loto. Pea hoko leva ai ke nau taʻetui. Pea ko e ikuʻanga, ne nau tauhi kinautolu ki he ngaahi ʻotua, ko e ngaahi ʻotua ʻo e māmani ko eni. Pea ko e meʻa pē ʻe hoko ki he niʻihi ʻo e kau Kalisitiane. Tokolahi kitautolu tau fiefia pē he pehē mai, kuo tau tali ʻa Sīsū. Ka ʻoku ʻikai ke lava he tali ʻa Sīsū ke fai e fononga ko ia he toafa. Ko e tali ʻa Sīsū pea mo e hohoi atu ki he moʻui māʻoniʻoni, mo fakaʻataʻatā ʻetau moʻui ke nofoʻia he Laumālie ʻo e ʻOtua, pea fou ʻetau moʻui ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e makatuʻunga pē ʻetau aʻu ki he mālōlōʻanga ʻi Kēnani. Pea kapau he ʻikai ke tau fakaʻatā ki he Laumālie, ʻe hoko ʻetau kiʻi tui mo e tali ʻa Sīsū ko e kiʻi tui vaivai pea ko e meʻa pē hoko te tau tafia. Pea ko e meʻa pē hoko te tau tafoki ʻo tauhi ki he ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite. Hepelū vahe 3 veesi 9 ki he 11. ʻA ia naʻe ʻahiʻahiʻi au ʻe hoʻomou ngaahi kui, heʻenau ala ʻaki mai ʻo nau mamata ki heʻeku ngaahi ngāue ʻo 40 taʻu, ko ia naʻa ku ʻita ki he toʻu tangata ko eni ʻo pehē, ʻoku nau hē maʻu ai pē ʻi honau loto. Pea naʻe ʻikai te nau aʻusia ʻa e ʻiloʻi ʻo hoku ngaahi ʻalunga, ʻa ē ne fuakava ai ʻeku ʻita, ko au ē haʻanau hū ki hoku mālōlōʻanga. Mole ke mamaʻo. Pea ko e toe fakakaukau ia ʻoku poleʻi kitautolu ki ai he ʻaho ko eni ke fakaʻosi ʻaki ia ʻo e vahe mālie ko eni ʻo Hepelū vahe 3. Ke tau ako ke tui pea mo talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa pē. He ko e makatuʻunga ia ʻetau hū atu ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi hono mālōlōʻanga ʻi Kēnani. ʻOku fai pē ia, maʻu pē he kau kakai ʻoku tui mālohi mo tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mo tau fakafetaʻi ai, mo tau fakamālō ki he ʻEiki. Ki he ngaahi akonaki ʻo e vahe mahuʻinga ko eni ko e vahe ʻo e loto. Mahuʻinga ʻa ʻetau nofo maʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau ngata mei ai, tau toki hoko atu ki he vahe ko hono fā. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki.